musolman, zalem ókkole zulum goijjé, Bormar Moge añáráre háitte maijjé, tarár mukabela goríballá eto sóñço alhamdulillar awaz dile noóibo, Allahu Akbaror awaz eto sóñço óile noóibo, en bore awaz diya foribó, ze awaz fúnile Bormar zalem Mog bagir holizar dó hafi uça foribó, hotá thík né bethík? E hotálla nizor awazoré boro gorá foribó. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Al jihad, al jihad. Sabilullah, sabilullah. Naraye takbir. Naraye takbir. Allah pak Robbul Alamin añáráre aziya Kuran hadisor mojlisor moidde aibálla toufik diyé dé, yián ekkán Allar torfottún dhoóñr ekkán niyamot. Niyamotor cúkuriya gorí añára beggúne boro goríyoré kolimatur cúkur adai gorí, alhamdulillah. Aró boro gorí hoó foribó, alhamdulillah. تو مرد مسلمان ہے، تو مرد مسلمان، تو مرد مسلمان ہے، تو مرد مسلمان، ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن، ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن، بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، اسلام تیرا دین ہے، تو مصطفوی ہے، اسلام تیرا دین ہے، تو مصطفوی ہے۔ Musolmanor Allahu Akbaror awaz, alhamdulillar awaz fúnile kafer beimanor holizar dó hafi uça foribó, hotá thík né bethík? E hotálla juwan ól, murobbi ól, hás gorí zará juwan ól asó, aziyar ze mojlis, yián juwan bái óle muhábbot goríyoré, Allar muhábbot loiyóre, nobir muhábbot loi, Kuranor muhábbot loiyóre, Islamor muhábbot loiyóre, aziya ze mahfil kayem goijjé, Allah pak Robbul Alamin ei juwan bái ólore Islamor moidde cóhid óiballa bóliyóre, Arkanor zominor moidde kaferor loiyóre mukabela gorí cáhadot nosib gorouk, beggúne hoi amin. E hotálla Allar nam beci dhoóñr gorí loó foribó. Añárar Bangladecót, yián Bangladecór bútore bortoman zibá Bangladecór zibá prodán montiri ba raza hoilé hoó, zibá raza asé, ehón zibá raza asé, ibár nam ki? Onorá no sinón né ki? Dhoktor Muhammod Yunus. Ibáye am bábe gúcona gorí diyé dé, elan gorí diyé dé, Bangladecór zominor moidde Kuran hadisor mahfil goríballa bóliyóre honikiyór ejazot no laibó. Subhanallah. Yar age zibá accíl, yar age hon accíl? Hasina. Óine, gai goru marha accíl dé, ahol buddí hom accíl. Eçé ibá moloi falla, ibá buzurgó falla, ibá caikhul hadis falla, ibá muhaddes falla, bad no raké, beggúnoré golai diyé. Hoçé? Ainagórot. Ainagór sinón né? Ainagór in juwan óle siníba, zará Facebook, YouTube dehó. Ainagór mani ene eçé aina saáibo de no, in zulumor gór, ek nombor zulumor gór óilde ki, ziyán Cék Hasinaye Ainagór hoiyóre nam raikké. Íbar thaimor moidde Bangladecór zominor moidde Kuranor mojlis kayem goríballa bóliyóre ejazot laitó. Bout cómoi ejazot donor foriyó báñgi felaiyé, in añára sóbe dekkí. Kintu ehón Bormar zominor moidde añárattún dhoóñr goríyoré azan di faijjí né? Nomás fori faijjí né? Azan nomás duror hotá, bát sular moidde gotgotar de, mas gusto, goru gusto, mok aiyér en hoi mottor duñri félaiyóre aái zagói foijjé né ki no foré? Fora ki no hono in? Eçé ene dhoóñr goríyoré Allar nam loi no fari, eçé ke loi no farir? Eçé mok aibó no hono? No mate. Náki Mogor dhor aijjó dilot táki goi. Ei musolman, imandar hodún kafer beimanore no dhora. Imandar hodún dhora de hare? Awaz di hoó na hare? Imandar hodún kafer beiman. beimanore no dhora, imandar hoóde un dhora de ekmatro Allare. Hare? Allare. E hotálla, eçé honó dhor nái, Allar nam loibálla bóliyore, alhamdulillah boro gorí hoibálla, honikere dhora no foribó. E hotálla añára beggúne abar dhoóñr goríyore cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Cómoi zehétu muktasor, e hotálla hútba céc goríyore añí asól moksódor ikká zaibálla kíyal gorír. Tobe age onoráttun ekkán hotá añí fusár gorí. Añára to bout zagat zai de eçé, ek ekzone ek ek dhoilla hotá hoó, hodúne wazor mouzu, hodúne ekká fordar babote hotá hoiyó né hoó, ar hodúne hás goríyore ehón juan fuaindóttu fusár goillé ítara hodú huzur ekká jihador babote hotá hoiyó né hoó, ar hodúne maa bafor kérmot somporke hotá hoitó en hoó, abar imam sáb óile imam sábe hoó de ki huzur ekká nomaz somporke hotá hoiyó né, eçé farar moidde elakar moidde nomaz no foredde en hoó. Iín dhoilla bodhoilla mouzur hotá añárar hañsé hoó. Iín mouzu iín beggín dorhar asé náki nái? Nái, beggín dorhar asé, nomazó dorhar asé, fordaiyó dorhar asé, maa bafor hédmot goronó dorhar asé. Hás goríyore ehónor zomanat añárar Ruáingalálla bóliyore ek nombor ziyán zorurot, proyozon, dorhar, yían óilde ki jihad fil Arkan. Yían ki? Jihad fil Arkan. Arkanor zominor moidde batelor mukabela goríballa bóliyore, nizor rokto diballa bóliyore jihad fil Arkan. Hotá thík né bethík? Naraye takbir! Naraye takbir! Sabiluna, sabiluna! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Allah beggúnore kobul gorouk. Takbir! Ehón onora ekkána gorí hoón sai, kiyór befare hotá hoilé bála óibo? Onora tokaza ki, haron onora fúniyore amol goríban de. Ki jihador befare hotá hoibo, náki nomazor befare hoibo, na fordar befare hoibo, na maa bafor befare hoibo? Jihador befare un át tulon sai. Ó ma, un beggún jihad gore mujahid. Allah beggúnore kobul gorouk, amin hoi. Tobe añár hañsé cómoi muktasor de, jihador befare lomba boyan añár Cék Moulana Sulaiman sáb goríbo. Añí onoráre tokaza hísabe jihador somporke muktasor gorí boyan goríyum. Yárfore zibá duwá hádis córif telawot goijjí, ín torjomagán goríyore incállah onoráttu bidai loiyum. Allah pak Robbul Alamin za boyan óibo, ín mozin añára beggúnore amol goríballa toufik nosib gorouk, amin hoi. Añí onorár sámne Kurane Karimor 114 sura asé. Kurane Karimor moidde sura hoó 114. 114 surar uggwá surar nam sura Hamim Sajda. Ei surar arekkán nam asé sura Fussilat. 24 farar 25 fistha óite cúru óiye ei sura wá. Ei surar 30 nombor ayat onorár sámne añí telawot goijjí. Allah pak Robbul Alamin telawot goijjí de ayator torjomagán añáráre buzí, yárfore jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor osónkyo ogonito hádis ólottún cómoi muktasor hísabe duwá hádis telawot goijjí. Allah pak ín mozin añáráre amol goríballa toufik nosib gorouk, abar hoi amin. Eçé hás goríyore añáre mahafil forisalona komiti, zará juwan bái ól, zará mahafil forisalona goré, tarár torfóttun añáre hálka goríyore ingit diyé, icára diyé, fordar somporke kissú hotá hoibálla. Incállah, onoráttu beci bák dahá zadde ki jihador mutallek boyan fúnibálla. Hotá hoiyúm de eçé incállah, duniya nai zaiboi, incállah, jihad ai zaiboi, boyok guli du cikar, ek guli mariyóre duwá cikar gorí fare. Incállah, añí endilla cesta goríyum, Allah toufik nosib gorouk, amin hoi. Jihad gora fore de, i'la'i kalimatillah, Allar kalamore bulondo goríballa, zalemore, mozlumore basón. Duniya yián Allar din solibo de, Allah pakor hukum solibo, duniyar oinno honoker hukum no solibo. Añára beggún jihad goríballa ehón toiyar, dilor modde jozba asé. Ei jozba yián Allah pake añára beggúnor kolbot daim kaim rakók, amin hoi. Añí onorár sámne Zehétu onorattú jihador beci jozba asé, tóile ei befare kissú hotá hoibálla, yar fore mahfil ola ziyán hoiye fordar befare kissú hotá hoibálla, duniyanottún incállah, boyanor maze incállah duniyan motamuti bábe halka halka ai zaibo, furafuri no ailo, motamuti bábe incállah ai zaibo. Añí onorattún ziba Kurane Karimor 114 surattún 24 farar 25 fistattún ziba sura Fussilat asé ba sura Hamim Sajda, ei surar 30 nombor ayator maze Allah pak Rabbul Alamin one dán ki hukum man diye, ei zinissan añárattú buza foribo náki no foribo? Buza foribo. Onorattú mone mone uggwá sual aite fare, huzur, Kurane Karimor maze to ayat beci asé. Kurane Karimor maze ayat hodún? Hodún hoitó beci, hodún? Hodún? Ín onora gom gorí hoi no zanon, huzur tarattú buza laibo. Onora ziba zainnón, arekka tahkik gorí zaniyon, ín aijja hotá ín hoibar somoi no de, ete tahkik gorar mosala asé. Tóile edún ayatún bad di, añí 24 farar sura Fussilat, ibar 30 nombor ayat telawat gorílam. Yián ó hoiyé de ek guli loi dui cíkar maribálla. Jihador onorar jozba añí age óite zani, ehón jihador boyan soler. Goto ek sopta óite loiyóre agagura jihador boyan gorí de. Kiyá ehón añárattún hás goríyore, gura Rohingya beggúnottún Arkanor maze jihad goron nan foroz, nomaz nan foroz, jihad goron nan añárattú ehón foroz óiye, añára zara jihad goríballa no zair ba inkar gorír, ítarattún torke forozor guná ór, beggúne hoi nauzubillah. Añára Rohingyalottú jihad goron nan ehón foroz. Etolla bóliyore e thaimor maze jihador boyan, fordar boyan bout fúinnon. Kintu ei befare hotá aibo. Kintu jihador kissú boyan gorar dorhar, añí to kena gorí goríyum de. Kintu añár Cekh Moulana Sulamin sáb, onorar mochúr maruf wayes, huzure cúndor gorí goríbo. Tóile ayat íba kiyólla telawat goijjí, ek cíkar loiyóre, ek guli loiyóre dui cíkar maribálla. Duniya nai zaibo incállah. Ei ayator torjoma gán añára gom gorí buzibálla ek muktosor gorí ekkán wakiya fúni. Ei wakiya gán beci bout zagar maze añí boyan goijjí, onorattún añára dilor maze itminan óibolla cúndor gorí buzibálla. Zalemor zulumor bodola keéngorí loibálla wakiya gán añí onorare fúnai. Tofsire Bagawi, Imam Bagawi rahmatullahi alaihi tofsire Bagawi maze ekkán wakiya nokol gorer. Ferainor nam fúinnon né onora? No mate, fúinnon né? Onora báttan no hon né ki aijja? Awaz eto cúno kiya? Awaz boro ówa foribo, awaz boro ówa foribo, awaz diya foribo. Ferainna keén accíl? Beci gom accíl de no? No mate. Beci hóraf accíl né ki? Ferainnar dhoilla hóraf manúic onora deikkón né? No dekkón? Deikkón. Tán no fón de. Añí deikkí, onora yó deikkón, tán no fón de, añí boyanor maze buzái diyum. Ferainnattú bare zalem, Ferainnattú bare marattok hóraf accíl, asé, dahái diyum incállah. Monot rakíyon. Ferainna keén hóraf accíl? Uggwá Musa aláihis salamore maribálla tofsiror kitabot lekédde 90,000 gura gura masum bacca, gura gura morot fuain mar bukottú loiyóre zorai diye, beggúne hoi nauzubillah. Ei Feraun, Allah pak Rabbul Alamin Feraunottún eto pawar, eto kómota Allah tare dil. Itattún tiya foisar hono obab no accíl, ziyán bortoman Misor, Misoror raza accíl. Kómota faile dhoóñr tiya foisa ola bonile, zaga zominor malik beci óile, tiya foisa beci tákile, hókumot giri zodi beci táke tóile, ítarattún ohónkar ai zagói, híngsa ai zagói, tokobburi ai zagói. Óine? Yó Ferainnattú tokobburi ai giyói. Ferainna tokobburi gorí, ó nizoré rob dawa cúru gorí diye, beggúne hoi nauzubillah. Arekka aste hoi nauzubillah. Ó, onorar tóile ulda hotá hoó foribo de. Aste hotá hoile zure hoó, zure hoile aste hoó. Subhanallah, alhamdulillah, nauzubillah, in dhoóñr dhoóñr gorí hoitó hoiyé de no né? Náki ere mogor dhor asé aijjó? Ar uggwá bura buri lok hotá hoó. Zar bafore kuñure háiye, íte dé dehíle dhoora bóle. Onoráre Mogó duñrail de, eçé Mogór dhoilla honó manúic dehá zar né honó? Náki tufi sára eçé mahfilot aiccé de, unoré Mogór dhoilla lage de? Sai no faro, onoráre hoiyí de noó, eén uggúa hoiyí de hotá, monot kissú no ainnon. Mahfilot Allar Kuranor mojlisot aiccón, tufi di cúndor gorí ar nobir torika loi aile beci cúndor dehá za ene. Alhamdulillah, beci bágottú tufi dehá zar. Hodúnottún gorom tufi dehá zar, hodúnottún sórot tufi dehá zar. Ar hodúnottú ekká tufi no de noó né, hala tufi óiye de. Ki tufi óiye de? Hala tufi, hala tufi, ibá dehá no zar de. Tóile tokobburi aile goi tiya foicá beci óile. Ei Feraun tiya foicá beci fai, kómota fai, razagiri faiyóre, ei Feraune musolman nizore rob dawa cúru goijjé. Nizore ki dawa cúru goijjé? Rob dawa cúru goijjé. Feraune rob dawa cúru goijjé, ei hotágan Allah boyan gorér. Kurane Karimor 30 nombor farar ziba sura Naziat asé, sura Naziatot Feraunor hotá Allah boyan gorér, فقال أنا ربكم الأعلى. Feraune hoódde, "E Misoror manúic, añí óilam de ki tuáñrar bútore, tuáñrar zedún manúic asó, un beggúnolla bóli ore añí boro rob, boro Húda." Beggúne hoó, "Nauzubillah." ربكم الأعلى, tuáñrar boro rob. Hone hoódde? Feraune. Abar ekói hotá sura Kososor, 20 farar sura Kososor moidde Allah boyan gorér. Feraune hoódde Misoror manúicore, "ما علمت لكم من إله غيري." Ei Misoror manúic, añí bade tuáñralla areggúa Allah asé de yián añí no zani. Añí bade tuáñralla areggúa ilah asé de, rob asé de yián añí no zani. Allah mani añí ezzon, hoódde. Beggúne hoó, "Nauzubillah." Feraune decór manúic, zeéñtte niki Feraune rob dawa cúru gorílo, decór manúic dui bák ói giyé goi, dui fáth ói giyé goi, maton se ho bák óiye? Decór manúic dui fáth ói giyé goi. Ek bák manúice Feraunore rob dahé de, Feraunor muhabbot tarár dilot asé de. Ar ek bák manúic Feraunore rob dahé de, muhabbot asé de noó, mairor dhore. Eilla Bangladecor moidde yó, gura duniyat agagura asé. Bangladecor moidde Doktor Yunus aibar age asíl de há? Hasina. Hasinar uldha zara asé íba honnúa? Khaleda. Hasinar gurufore hoó de ki? Awami Lig. Khaleda Ziyar gurufore hoó de ki? BNP. Awami Lige Hasinare, Cek Hasinare muhabbot asé, ítarare saport gore mainné. BNP ttún mana foijjé naki no fore? Kiyólla mainné de, muhabbot asé de? Noó. Hoçé gola dibo de? Aina górot, aina górot gola dibo de. Dail bát hábaibo de. Dail bát hoçé hába hoi no faren né? Bola zori mainné. Tóile kúci óiye mainné, bola zori mainné, mainné naki no mane? Ei musolman, Imam Bagawi rahmatullahi alai tofsire Bagawir moidde nokol gorédde musolman, tinnúa manúic bóle Feraunore rob no mane, subhanallah. Hoó manúic? Tinnúa manúic Feraunore rob no mane. Tinnúa manúicor bútore duwá maiyafua, maton se maiyafua hoó? Uggúa óilde ki morotfua, maiyafua hoó? Morotfua hoó? Maiyafua beci né morotfua beci? Tóile maiyafua Feraunore rob no mane de, yián gom né hóraf? Hóraf. Gom. Rob hare mane? Tini zone rob mane de hare? Feraunore rob no mane de maiyafua dui zon. Morotfua óilde ki ekzon? Tóile maiyafuain beci óiye naki no? Morotfuain hom óiye. Tóile ei gom ham yiánor moidde maiyafuain beci no? Sim kadot kiya? Sim kadot kiya? Eçe beci no? Hé? Zura zura bolloke bolloke duñredde. Eçe maiyafuain beci no? Tarfore ire Boli Bazaror moidde kiya? Lela Bazar, Boli Bazar, zeçé asé eçe, ire kurbainna, en oinno thaime hoddé maiyafuain beci no? Maiyafuain borbad giyé rifuzi kemfot. Maiyafuain borbad giyé rifuzi kemfot. Kissú hoile zamaire hoi sariyum fotot. Hotá thík na? Iskini burha gat diye bek loye hadot. Zura zura zargoi tara bollokottur bollokot. Hotá thík ki na? Iskin burha gat diye bek loye hadot. Zura zura zargoi tara bollokottur bollokot. Zargoi tara corom sára dhor nai dilot. Zargoi tara corom sára dhor nai dilot. Kissú hoile zamaire hoi sariyum fotot. Kissú hoile zamaire hoi sariyum fotot. Hoó naki no hoó? En hoó de tor dhoilla beça ta horor ful zetuwa beça tuwa loiyum de. Hoó naki no hoó? Corom haiya nai tarattún, adot kaida nai. Kissú hoile zamaire hoi tor hainne ai. Hotá thík na? Corom haiya nai tarattún, adot kaida nai. Kissú hoile zamaire hoi tor hainne ai. Ero hoimma maiyafuain zaibo duzukot. Ero hoimma maiyafuain zaibo duzukot. Kissú hoile zamaire hoi sariyum fotot. Kissú hoile zamaire hoi sariyum fotot. Hotá thík na? E musolman, bála hamot deha zadde maiyafuain beci. Abar sim kardor moidde maiyafuain beci. Allar poigombor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Merajot giyé de thaimot Allar poigombore jonnot saiye, jahannam saiye, jonnot saiye, jahannam saiye, duniyan sonor fore Allar poigombore jahannamor moidde maiyafuain beci zoledde dehér, beggúne hoi nauzubillah. اے شاہ عرب، تجھ پہ دو عالم کی بنا ہے۔ اے شاہ عرب، تجھ پہ دو عالم کی بنا ہے، کونین میں مختار خدا تم کو بنا ہے، کونین میں مختار خدا تم کو بنا ہے۔ E musolman, Allar poigombore jahannamor moidde maiyafuain beci deikké, jonnotor moidde morotfuain beci deikké. Tóile bála hamor moidde maiyafuain beci deha zar, abar jahannamor moidde maiyafuain beci deha zar. Jahannamot beci ówa foribo de, naki jonnotot beci ówa foribo de? Awaz dina, tóile hore beci ówa foribo? جنت کی اگر شوق ہو تو یاد خدا کن، جنت کی اگر شوق ہو تو یاد خدا کن، دوزخ کی اگر خوف ہو تو خوف خدا کن۔ Feraunore Rob no manedde maiyafua duwa, morotfua uggúa. Maiyafua duwar bútore uggúa óilde ki Feraunor bibi Hozrot Asiya rodiyallahu taala anha. Uggúa hon? Feraunor bibi Hozrot Asiya rodiyallahu taala anha. Dui nomborot, dui nombor maiyafua, ziba Feraunor daruanor bibi, Feraunor daruan giri gore de daruanor bibi. Ibar nam mufassirine keram ókkole leké de Hozrot Mashata rodiyallahu taala anha, subhanallah. Uggúa Feraunor bibi, ar uggúa Feraunor daruanor bibi. Daruanor bibir nam ki? Mashata rodiyallahu taala anha. Ar uggúa hon? Feraunor daruan. Ar uggúa hon? Feraunor daruan, Mashatar cami. Ibar nam mufassirine keram ókkole leké de Hozrot Hizkil rahmatullahi alaih. Hozrot Hizkil. Itara tin zone Feraunore Rob no mane, subhanallah. Ei musolman, Mashatar ham accíl de, Allahu Akbar, Feraunor zerfor matá suri don, mator na ki goron, matá suri don. Mashatar ham accíl de Feraunor zerfor matá suron. Ek din bole Mashataye Feraunor zerfor matá surer, matá suitte suitte atikka hotát goríyore matáttu bole fúnigan meçir moidde fori giyé goi. Fúni hoçé fori giyé goi? Meçir moidde fúnigan fori giyé goi. Meçir moidde fúnigan fori zonor fore Mashatar zubanottún uggúa lofzo bair óiye. Lofzo ki lofzo bair óiye? Añárar madrasar edde 12 jomator kitab fora, 10-12 kitab fora de. E uggwá kitabor nam Ibne Majah Shorif. Ki nam? Ibne Majah, Sihah Sitta sóuwa boro boro kitabor bútore Ibne Majah Shorif uggwá asé. Ibár maze lekédde, macetor zubanottún bismillah bair, subhanallah. Macetor zubanottún ki bair? Subhanallah bair de. Bismillah bair. Abar tofsire Bogowir maze lekédde, bismillah to bair, ar uggwá lofz bair. Ki? تعس من كفر بالله تعالى. Ei lofz bair. Ibá Arobi lofz. Huzur tará hoito ibár mana buzí giyé goi. Añára zará sadharon pablik así, añára to ibár mana no buzí. Ibár mana buzá foribó né no foribó? تعس من كفر بالله تعالى. Ói manúic beggún dóngco ók, ói manúic beggún hálak ók, zará asol Robore Rob no manibó. Zará asol Robore, asol hákiki Robore Rob no manibó, tará beggún ki ók? Dóngco ók, hálak ók. Onora buijjón né no ya? Rohingya zer foiye buijjé né ki no buzé? Ibá buijjé, ibá Arobi zane? Naki ibá Rohingya asé? Ibá Rohingya no hono? Ibár mana buzí giyé goi. Ei cóbdo macetor zubanottún bair ónor fore, e Rohingya zuwan ól, musolman ól, fordanocin ma boin ól, ekkán gorí han duniyan diyóre fúniba, macetor zubanottún zettá naki lofz uwá bair óiye, تعس من كفر بالله تعالى. Ói manúic beggún dóngco ók, zará asol Robore Rob no manibó, gairullare Rob manibó, tará beggún dóngco. Ei hotágan fúnonor for Feroinne zerfua to buzí giyé goi. Feroinne zerfua ba macetar ikká firiyóre hoódde bóle, maceta, tottún añár baf Feraun bade ar uggwá Rob asé niki, ar uggwá Allah asé niki? Kiyá? Feraune zerfua zane de tor Rob tui ibár baf. Tui aijja asol Robore Rob no maniyóre, gairullare Rob mane hoódde tará dóngco ók hoiyé de. Hotá yián to beci bekar óiye. Maceta hoódde, ei Feraunor zerfua, razar maiya, tuáñr baf Feraun honódin Rob ói no faribó. Kiyá? Rob hoóde ibáttun gúm nai, Rob hoóde ibáttun zurani nai, Rob hoóde ibáttun hána fina nai. Tuáñr baf to añár dóilla uggwá, tuáñr dóilla uggwá manúic. Añára zeilla niki ratiya gúm zai, tuáñr baf to ratiya gúm za. Añára zeilla niki ratiya no gúm zaile dinor maze zurani aiye, tuáñr baf o ratiya no gúm zaile dinor maze zurani aiye. Allah hoóde ibá no gúm za, Allah hoóde ibáttu zurani o nai. Ayatul Kursi sóna, الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. Allattún gúm o nai, Allattún zurani o nai. Subhanallah. Ei musolman, Feraunor zerfuare macete hoódde, ó Feraunor zerfua, tuáñr baf Feraun honódin Rob ói no faribó. Añára zeilla hána fina hái, tuáñr baf o to hána fina há. Añára zeilla fecab fahana gorí, tuáñra to fecab fahana goró, tuáñr baf o to fecab fahana goré. Tóile tuáñr baf edde añárar maze honó forók nai. Ekkán forók asé, tuáñr baf óilde ki raza, añára óilam de ki tuáñr bafor matahati hodin manúic, subhanallah. Ar noóile tuáñr bafor Rob, añár Rob, Arco Kursi Louh Kolom beggúnor Rob asé, la ilaha illallah, awaz di foro na, la ilaha illallah, la ilaha illallah. عطره روميه رازيه غزاليه. عطره روميه رازيه غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہِ سحرگاہی۔ لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. Mar sáte zeéñtte Ferainne zerfore tor baf rob no hoiyé, Ferainne zerfore bordac gorí no fare, sóijjo gorí no fare, sóijjo gorí no fari, bordac gorí no fariyóre, nizor baf Ferainnar hañsé zaiyóre, nonai gorí gorí ekkai ekkai bóle hañder. Ferainne fusár gorer, ó zi, hañdor kiyá? Tore honikka maijjé né hono? Ferainne zerfua hoódde, ó ba, honikka no mare. Hoódde, tore honikka gail diyé né hono? Hoódde, hono gail no de. No maille, no gail no dile, tor sógor maidde faní kiyá, kiyólla hañdor ekkana gorí no hoóbi né? Tohón zerfua hoódde bóle, ó baf, tor górot táki, tor góror maidde hái, tor górottún beton loiyóre, añár matá súribálla zibá raikkós mac eta, ei mac etaye tore rob no mane. Subhanallah. Mac etaye tore rob no mane, tore rob no mane de mac etaye, ibar sázagan keén óibo, hoilla gorí sáza óibo, añí tor mukóttu fúnte saidde. Ferainne hoódde, ki hoilí? Añár decót táki, añár górot hái, añáttu beton loi, añáre rob no mane de, ibar sáza hoilla óibo yián añí zubane no hoiyum, añí asólor maidde gorí dehá diyum. Añí zubane no hoiyum. E musolmanor juwan ól, toratori Ferainne nizor fulicore ordar gorí diyé, hókum gorí diyé, hókum goijjé musolman. Razaye zodi nizor fulicore ordar de, 1 sekend deri goríbo no hono, 1 sekend deri no goríbo. Fulic ól zai, Allahu Akbar, mac etare gereftar gorí loi aner. Anedde thaimor maidde hátor maidde hóra diyé, hátor maidde hóra di, Allahu Akbar, mac etare anedde thaimot, mac etar zubanottú bóle háñcani bair ór, subhanallah. تم شوق سے کالج میں پڑھو، پارک میں کھیلو۔ تم شوق سے کالج میں پڑھو، پارک میں کھیلو۔ جائز ہے غباروں میں اڑو، چرخ پہ جھولو۔ بس ایک سخن بندۂ عاجز کر ہے یاد۔ بس ایک سخن بندۂ عاجز کر ہے یاد۔ اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو۔ اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو۔ Ei musolman, mac etare gereftar gorí loi aner. Anonor fore lomba wakiya asé, somoi muktasar baikka gorí hoir, kiyal goríban. Mac etare gereftar gorí anonor fore Ferainne jolladore hókum diyé de, ibare meçir maidde neçai felo. Ferainor ekkán niyom accíl de, honó uggwá asami zodi dóre de óile, ibare agottú meçir maidde neçai felaito. Neçai dui átor maidde duwa zoloi, dui tholor maidde duwa zoloi, sairgwá zoloi mari dito. Mac etare yó neçai felaiyé, mac etare neçaiyóre dui átor maidde duwa zoloi, dui tholor maidde duwa zoloi mari diyé, beggúne hoó nauzubillah. Etolla Ferainore Allah pake Kurane Kerimor maidde zoloi wala en hoiyé, "وفرعون ذي الأوتاد." Ferain niki zoloi wala, Ferainore zoloi wala kiyólla hoiyé de? Honó uggwá hosur banaile, ite age meçir maidde neçai felaito, neçaiyóre dui átot duwa zoloi, dui tholor maidde duwa zoloi, sairgwá zoloi mari dito, beggúne hoó nauzubillah. Mac etare meçir maidde neçai felaiyé, yar fore sairgwá zoloi mari diyé, sairgwá zoloi mari diyé, bála Ferainne aiyóre mac etare hoódde, mac eta, tui bóle añáre rob no manos, hotágan asá né misá? Mac etaye hoódde, badcá sáb, Ónora añí badcá mani Rob no mani, ónora añí honodin Rob mani no fariyum. Añár Rob óilde ki Arc Kursi Louh Kolomor zibá Rob, ibá beggúnor Rob, añí ibáre mani de, subhánallah. Ó musolman, lomba gótona asé, ar fore Feroinne, Allahu Akbar, macótare mari felaibálla buliyóre, dhoilla bodhoilla bibinno dóronor plan ól gorér, furugaram gorér, kintu macóta nizor imanore mozbut rakér. Feroinne bóle ki gorílo, foramorco gorílo, ibáre keéngorí mara zaibo? Óde ibáre ekzone mocwara dedde, engorí mari faribá, keéngorí? Óde macótattún duwá zerfua asé, mator no huwá zerfua. Duwá zerfua asé. Ei duwá zerfua aníyore zodi mar bukor moidde tuliyóre zorai do, tuliyóre zorai diya no foribó, zorai defan goríle fuzziyólar muhabbote tái no fari, ó badcá, ónore Rob dahibálla razi ói zaibo, beggúne hoó nauzubillah. Feraune macótare zerfua duwá toratori fulicor hókum diyé de, hoó de macótare samne házir goró. Musolman, ma to neçar moidde asé, zerfua dunuware házir goijjé, ebela macótar zerfua duwá, uggwá dhoóñr ar uggwá sóñço. Boro zerfua zibá asé, ei boro zerfua ibáre mar bukor moidde tuille, ó musolman, zalem, mucérek, kaferottún imandar musolmanor loi hono rahám asé né? Maton asé? Kafer beimanottún imandaror loi, musolmanor loi rahám nai. Ei Feraune zaleme jolladore hókum gorí diyé, 4 bosóror zerfua ibáre, boro zerfua zibá asé ibáre mari felaibálla, kotol gorí dibálla. Jollad ókkole, Allahu Akbar, 4 bosóror zibá boro zerfua asé, boro zerfua ibáre mar bukor moidde tuliyóre bóle zorai diyé, beggúne hoó nauzubillah. Zerfuar huwá asé, uggwá zibá aijjó dud há, ei dud há de zerfua ibáre, Allahu Akbar, zeéñtte niki mar bukor moidde tulibálla, jollad ókkole mar bukor moidde tuille, ó ma, ar sóijjo gorí no fare, sókottún faní baári giyé goi. Maye hoódde, macótaye hoódde, ó Feraun, zediggín kosúri goijjí añí goijjí, zediggín oforad gorón asé añí goijjí, zediggín hoctho diya fore añáre de, añár adoror zadu, zibá aijjó matiyo no zane, zibá aijjó hono hotá hoi no zane, añár adoror zadure ekkána gorí kotol no goris, beggúne hoó subhánallah. Ei musolman, mar zubanor hotá fúni sókor faní dehí, Allar rohmot juc mari uiththé, subhánallah. کان نالد کودک حلوافروش، رحمت حق بر نمی آید بجوش. Bondar sókor faní dehónor sáte sáte bóle Allar rohmot juc mari uçé, subhánallah. Ei musolman, Feraune mar bukor moidde tuli zorai dibálla zeéñtte niki dudor zerfuare tuille, mar sókor faní baári giyé goi, mar sókor faní dehí, Allahu Akbar, 6 maicca zerfuar zuban kúli giyé goi, subhánallah. 6 maicca zerfua hotá hoi fare né? Fare né hono? No fare de nai, fare. Allaye cókti dile fare né no fare? Awaz dile to no fare, no fare? Añára honikka mati no fariyum, zodi Allah hoibálla cókti no de, Allah hoibálla, hotá hoibálla zodi cókti de, 6 bosór no, 6 mac no, 10 mac no, 2 maicca fuain diye hotá hoi faribo né no faribo? Awaz dile to no faribo, no faribo? Ei macótar zerfua mar sókor faní dehí, Allahu Akbar, gura zerfuattú zuban kúli giyé goi, zuban kúli mare hoódde bóle, ó ma, hañda no foribó, hañda no foribó, ó ma, ocánti ówa no foribó. Hotún age zibá Feraune añár boro boinore kotol gorí diyé, añí dehílam de, ó ma, añár boro boinore Allar rohmotor foricta ókkole rohmotor siri bai bai jonnotor zuruzor moidde dehílam, subhánallah. Jonnotor loi zargói. Ó ma, ocánti ówa no foribó, hañda no foribó. Añáre kotol gorí dibo, toreyó kotol gorí dibo. Kafer beimanottu musolmanolla rahám asé né hono? Yar fore ma zettú niki 6 mac zerfua, gura zerfua, dudor zerfuar hotá fúinne, awaz fúinne, ma cótor iman aró mozbut ói giyé goi, subhanallah. سنگ و گرہ جو حائل ہے، راستے سے ہٹا کر دم لیں گے، ہم راہِ وفا کے رہرو ہیں، منزل ہی پہ جا کر دم لیں گے۔ Ei musolman, ebar ma cóte hoódde, Feraun, añár zerfua dor gorí haçi felaiyós, añár ibáre haçi felabi, añáre mari felabi. Nizor zibon diyum, foran diyum, beggín diyum, tor dhoilla Feruainnare Rob no dhakiyum, subhanallah. Ei hotágan fúnanor fore zalemottún musolmanolla hono ki rahám nai. Gura zerfuare kotol gorí diye, mare kotol gorí diye, mazi tini zonore kotol goríyore Misoror ekkán kunar moidde, zagar moidde dofon goijje. E Rohingya juwan, Mog Bormar zalem Mog bagiye añárar ma boinore mariyore ek koboror moidde dui tin zon giya foijje naki no fore? Ei zulumor bodola loibálla buliyore gar rokto gorom gorí hone hone jihadolla toiyar asó, Allare dahái di, hone hone jihadolla toiyar asó, Allare dahái di. Naraye takbir! Naraye takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Fottíkittún nizor imanor moidde, kolbor moidde jihad firar gan, yián kolbor moidde raká foribo naki no foribo? Allah beggúnore kobul gorouk, amin hoó. Ei musolman, mazi tini zonore, Allahu Akbar, ek koboror moidde dafon goronor fore, golai donor fore, Allar poigambor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Merajot zadde thaimor moidde bole duniyat táite jonnotor kúcbu far, subhanallah. Kiyór kúcbu far? Duniyat táite jonnotor kúcbu far. Allar poigambore Jibrilottún fusár gorédde, ar bondú Jibril, añí duniyat táite jonnotor kúcbu kiyólla faidde ekkán gorí no hoóbi né? Allar poigambore fusár gorónor fore Jibril juab dedde, ya Rosulallah, ya Habiballah, Misoror decor moidde uggwá zalem Feruainna accíl. Ei zalem Feruainnare Rob no mane de yián Allah buliyore mazi tin zonore ek koboror moidde dofon gorí diye. Ei kobor ibáttu jonnotor kúcbu aiyér de, subhanallah. وہ سنگ و گرہ جو حائل ہے، راستے سے ہٹا کر دم لیں گے۔ یہ بات عیاں ہے دنیا میں، ہم پھول بھی ہے، تلوار بھی ہے، یا بزم جہاں مہکائیں گے، یا خوں میں نہا کر دم لیں گے۔ فرعون بنے جو پھرتے ہیں، ذات ہے ظلم کمزوروں پر۔ فرعون بنے جو پھرتے ہیں، ڈھاتے ہیں ظلم کمزوروں پر۔ ان سرکش و جابر لوگوں کو قدموں پہ جھکا کر دم لیں گے۔ Allahu Akbar. Ei zalem unor bodola loibálla buliyore, inshallah, beggún toiyar así to? Ebole Allah pak Rabbul Alamin, añí onorattú ekkán mukto somosya cúru ói, onorattú ekkán hotá fusár gorí, nizor foran diye, nizor 2000 foran diye, ek zorra borabor Allar naformani goijjó né? Abar ki mató na goijjó né? Ei ma boin ól, añárar ma boin ól, añára zodi beggúne eilla gorí zodi Allar muhabbot, Allar dhor rakí de óile, Allah pak Robbul Alamin añárar lai yó duniyar moidde, ahérator moidde duní jahanot kamiyab goríbo né ki no goríbo? Éilla iman laibo né no laibo? Éilla imandar añára maiyafuain morotfuain zedin beggún boniyum, hás goríyore juwan ól boniyore, Arkanor zominor moidde zedin zaiyum, Bormar hono zalem mok, incállah, incállah, tái no faribó, fik diyore zaga foribó, zaga foribó. Thík né bethík? Allah añára beggúnore Arkanor moidde cóhid óibolla, nizor ma baf, bái beradar, bóinor mukabela goijjé de bodola bodola boliyore Allah añára beggúnore toufik nosib gorouk. Amin hoó. Cómoi muktasor céc ói giyé goi. Incállah, aró kissú dorhari kissú hotá asé. Oinno hono cómoi Allah toufik dile hoó laibo. Allah pak añára zin hoiyí, in mozin amol goríbolla añára beggúnore toufik nosib gorouk. Amin hoó.